no? Sì, sì. No, no, ti controllavo, ti ligavi sempre.